Malawi Today. Zinthu osakhaza ndale. Now coming to nkhani ya ndalama kuti zasowa ku kapena kuti zinagwiritsidwa ntchito ku Office of the Vice President, sindikuziwa amene akulemba ndikumandipanga implicate ine, mwina ndosuta chamba kapena iyayi kumwamowa kapena umbuli umene, chifukwa Vice President samagwira ndalama, Vice President ndalama budget samamukhuza. Komanso ndingati kunena kuti ineyo monga former Vice President ndimasamala kwambiri kuti ndilankhula chani pa nkhani za dziko, chifukwa anthu akulankhulawo sakudziwa kuti ndili Vice President nthawi zina magalimoto ndipiti umene ujayo fuel mafuta ndimayika a ndalama zanga ndekha, ndimauzidwa kuti ndalama kulibe. Nthawi zambiri fuel ndimayika ndekha, nthawi zina ndibwezera, nthawi zina. Asilikali amene nthawi zina amakagona amene akudya ndalama za mthumba mwanga ku ofesiko, ndalama sizimapezeka. Tsopano ngati ndalama zati agwisa ntchito kupitirira muyezo, nkutheka kuti pali chifukwa chenicheni chimene achitira zimenezozo. Owafunsa sine, owafunsa ndi akuluakulu kumeneko amene amagwira mabajeti. Amene akunena zimenezozo akungonena kundida ineyo pa zifukwa zawo, koma zotheka kulowa mboma ndikutulukamo osaba. Chitsanzo chake ndine ndinalowa kukhala Minister of Tourism, Culture and Wildlife, Natural Resources, kenakono Vice President, kulowa ndikutulukamo osaba olowa mtambala. Ndiye ndimakamba kuti mundifufuze ndi mphuno momwe simundipeza ndi mulandu wakuba. Ndiye zimene akukambazo sindimaziyankha. Ntchito yanga ndikugawa fetereza, kugawa mbewu ndi kugawira anthu zimene Mulungu andipasa kuti athandize basi. Thokoza kwambiri, olemekezeka. Zikomo. Nkhani yathu yoyamba, boma lapempha mabungwe amene amalithandiza pa nkhani zachuma kuti awunikenso ndondomeko zimene limabwezera ngongole. Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wapereka pempholi pa zokambirana zake ndi akuluakulu a bungwe la IMF mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipotili. Malinga ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka, ngongole za dziko lino zafika podetsa nkhawa ndipo zili pa 21.6 trillion kwacha, zomwe ati zikupyola theka la chuma cha dziko lino. Poyankhula ndi mkulu wa IMF kuno ku Africa a Abebe Selassie, President Mutharika anati ngongoleyi ikuchititsa kuti ndalama zomwe dziko lino limatolera zizithera kubweza ngongole ndi kulipira ogwira ntchito mboma, ndipo ndi ndalama yochepa yokha yomwe imagwira ntchito zachitukuko. At the moment, all the revenue we get actually going into debt servicing, and to keep borrowing more and more just to carry out day-to-day affairs of government, of state. So debt servicing is something that we're working on, and we're hoping that the IMF can assist us also to ease maybe some of the requirements. President Mutharika wati pakufunika IMF ndi ena kuti aunikenso nsanamira za momwe dziko lino likuyenera kubwenzera ngongole, kamba kuti izi zithandiza kukonza njira zina zochepetsera ngongolezi. Ndipo a Mwanamveka ati ayika ndondomeko zachuma zokhwima zothandiza kuchepetsa ngongolezi. Nduna ya zachumayi yanenanso kuti pano dziko lino lakwanitsa kukambirananso ndi ena mwa mabungwe ndi mayiko omwe lili nawo ngongole monga Kuwait Fund, ndipo likupitiriza kuchita zokambirana za mtunduwu. Pali chiyembekezo chachikulu kuti ndondomeko zomwe akhazikitsa zithandiza kubwezeretsa chikhulupiriro cha mabungwe ndi mayiko ena othandiza ku boma la Malawi. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Msonkhano wa chinambala 7 wa mabungwe ya mgwirizano wa maiko a mu Africa ndi mgwirizano wa maiko a ku Ulaya ukupitirira mu mzinda wa Luanda ku likulu la Angola. Polankhula pa tsiku loyamba la msonkhanowu, President wa dziko la Angola yemwenso ndi wapampando wa bungwe la Africa Union a Joao Lourenço wati agwiritsa ntchito udindo wawo polimbikitsa migwirizano wa mabungwe awiriwa, polimbikitsa bata ndi mtendere komanso ntchito zamalonda. Zambiri mu ripoti ili la Simeon Boyce. Msonkhanowu ukuchitikira ku malo otchedwa Dr Antonio Augustino Neto Memorial Conference mu mzinda wa Luanda, omwe ndi likulu la dziko la Angola. Wachiwiri kwa President wa dziko lino, Dr Jane Ansah, wakumana ndi atsogoleri a mabungwe a EU komanso Africa Union ku msonkhanowu omwe ndi wa masiku 2. Polankhula pomwe amatsekulira msonkhanowu, President wa dziko la Angola, yemwenso ndi wapampando wa bungwe la AU, wati msonkhanowu ndi wofunika kwambiri chifukwa uthandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha maiko a mabungwe awiriwa. Iye wati ngati mabungwe awiriwa atagwirizana, nzotheka kulimbikitsa ntchito zachitetezo, kulimbikitsa ntchito zakupezeka kwa chakudya, kulimbikitsa ntchito zakupezeka kwa mphamvu zamagetsi, mwa zina. Iyenso wati mgwirizanowu uthandizira kuti Africa azitha kukhala ndi mawu pa ntchito zochitikachitika za pa dziko lapansi. Polankhula mawu ake, wapampando wa komishoni ya EU, Ursula von der Leyen, wati pakufunika pakhale mgwirizano pakati pa Africa ndi Europe pofuna kuthana ndi mavuto omwe nzika za mabungwe awiriwa zikumana nawo, monga kusowa kwa ntchito, mavuto akusintha kwa nyengo, nkhondo komanso kulimbikitsa ntchito ya mphamvu zamagetsi. Iyenso wati Africa komanso Europe akuyenera kumayendera limodzi polimbikitsa maubale osiyanasiyana, kuphatikizapo antchito zamalonda. Mwachitsanzo, iye anatchulapo ntchito yomanga misewu komanso njanji zothandiza kulumikizitsa mayiko a mbungwe la EU komanso Africa. Polankhula pomwe amafika ku msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, Dr Jane Ansah, anati akuyembekezera kuti bungwe la EU lipereka malonjezo amphamvu othandiza dziko la Malawi pa nkhani zokhudza mphamvu zamagetsi, kukhala ndi zipangizo zamakono zothandiza kufalitsa mauthenga, kulimbikitsa ntchito zamalonda komanso ntchito zamafakitale. Kuchokera ku Luanda mdziko la Angola, ndine Simeon Boyce. Boma lati layika ndondomeko zofuna kulimbana ndi vuto la njala limene mabanja ambiri mdziko muno akukumana nalo chaka ndi chaka. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amalandira ndalama zokwana 300 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la Press Corporation, zimene cholinga chake ndi kuthandiza boma kugula chakudya chothandiza mabanja amene akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mawu akalandira thandizoli, nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha ati thandizoli labwera mu nthawi yake pomwe boma lidakasaka thandizo kuti lifikire anthu onse okhudzidwa ndi njala m'maboma onse 28. Amwanamvekha ati pakadali pano boma likufuna kutukula ntchito za ulimi wa mthirira ndipo likupereka fetereza otsika mtengo pansi pa ndondomeko ya FISID, mcholinga chofuna kuthana ndi vutoli lomwe likusokoneza umoyo wa anthu chaka ndi chaka. Apa iwo atsindika kufunika kwa ubale wamphamvu pakati pa boma ndi makampani, poti ati ndi zofunika kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavuto omwe akukhudza chitukuko cha dziko lino. Tionesesa kuti choyamba tigule chimanga, komanso chimanga chikafikira anthu amene akuvutika. Komanso ngati boma tili ndi ma plans amene tayika. Pali ya short term, ngati panopa choyamba tapasa anthu chakudya chifukwa akufunika chakudya panopa. Chachiwiri, palinso ma program oti tiyapase fetereza waulere amene angapange contribute pafupi 10,000 kwacha, amene ali otchipa kwambiri, kuti amene wathandizenso kuti apange produce, alime okha, apange chakudya, chifukwa singathe kumapereka chakudya mpaka pamene chaka chonse kutha. Chisogolo pali mapulogalamu ambiri. Pali mapulogalamu oti mwina nkhani ya thirira, irrigation, imenenso tilimbikise kuti kukakhala kuti mvula yachepa komanso kuli ma dry spells, Amalawi athenso kumatha kukolola bwinobwino. Mawu ake, wapampando wa Press Corporation Aranson Mwadiwa ati iwo achita izi potsindika kufunika kogwirana manja pokhazikitsa ndondomeko zabwino zothandizira kuti dziko lino ndi anthu ake adzikhala opirira ndi okonzeka ku mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo ngati amenewa. Amwadiwa ati Press Corporation ndiyodzipereka kugwirana manja ndi boma pothandizira kutukula umoyo komanso kusunga ulemu wa Amalawi kudzera mu njira ngati izi. Tinazindikira kuti ntchito yathu siyokuti tingopanga ndalama zokhayi, komanso pamafika nthawi yokuti tithandize ma customers athu amene ali Amalawi akakhala kuti ali pamavuto. Te tinagwirizana ndi makampani athu, ma subsidiaries athu, kuti tipange pang'ono-pang'ono, sonkhasonkha, tipereke kuboma kuti athandize kupeza chakudya kwa anzathu Amalawi amene ali ngati kuti avutikirako pang'ono. Sabata zochepa zapitazi, National Bank, yomwe ilinso pansi pa Press Corporation, inapereka ndalama zokwana 300 miliyoni kwacha. Thandizoli likudza lipoti loona momwe zinthu zilili mdziko muno litaonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi omwe akhudzidwa ndi vuto la njala. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe loona za ndalama zogwirira ntchito zachitukuko mu SADC lalimbikitsa mabanki mdziko muno kuti athandizire kuyika ndalama ku zitukuko zimene zili ndi kuthekera kulimbikitsa ntchito za malonda mdziko muno komanso dera la SADC. Modzi mwa akuluakulu a bungweli, a Zwelibanzi Sapula, anena izi pa maphunziro akatakwe pa ntchito za malonda, momwe ena mwa ena ndi mabanki a mdziko muno komanso mabungwe ena akunja. Zambiri mlipoti ili. Malinga ndi lipoti la World Bank la zomwe zikufunika pa chitukuko m'maiko amu Africa, dziko la Malawi limafunika ndalama zokwana 300 million US dollars, zomwe ndi pafupifupi 600 billion kwacha, kuti zithandizire kuchita zitukuko zolimbikitsa ntchito za malonda komanso kutukuka kwa chuma. Mkulu wa bungwe loona za ndalama zogwirira ntchito za chitukuko m'maiko amu SADC, a Zwelibanzi Sapula, apempha mabanki mdziko muno kuti akhale odekha poyika ndalama zawo m'magawo achitukuko, kamba kuti izi zithandiziranso mabankiwa kuti azipeza phindu lochuluka. Ndipo wapampando wa bungwe la Export Development Fund, EDF, a Teddy Nankhumwa, wati maphunziro a akatakwe a ntchito za malondawa athandizira kuti akuluakuluwa akhale ndi ukadaulo obweretsa maganizo a zitukuko zomwe zili ndi kuthekera kokopa ena mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino. Chifukwa tikuzindikira kuti nkhani yobweretsa chitukuko, makamaka infrastructure, si udindo wa boma okha yayi, komanso ma commercial banks ndi ma development banks amene tingatili nawo. Ngati ife a EDF tifuna kukhala ngati kuti kubweretsa anthu pamodzi kuti tiunikirane kuti tingapange bwanji ngati dziko, pozindikira kuti infrastructure ndiyofunika kwambiri kukopa chuma, kukopa ma investors. Ma investors amabwera komwe kuli infrastructure yabwino. Ndiye cholinga cha kukumana kwathu ndikupereka ma training ngati imeneyo, komanso kutsegulana maso, timvenso kuti anzathu achita bwanji mu region muno. Zina mwa zitukuko zomwe akuti dziko lino likusowa koma zili ndi kuthekera kolimbikitsa ntchito za malonda ndi monga ntchito za mafoni, internet, misewu komanso magetsi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro, sayansi komanso luso lamakono wati mpikisano wa sayansi ndiofunika pa ntchito yopititsa patsogolo sayansi komanso luso lamakono, zomwe ndi zofunika pa chitukuko. Mkulu woona zamaphunziro ku sekondale, a Ruth Kambali, anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amatsekulira mpikisano wa sayansi wa Macfarlane Mbewe National Science Quiz. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Mhango. Mkulu woona zamaphunziro aku sekondale ku unduna wa zamaphunziro, a Ruth Kambali, ati sayansi komanso luso lamakono zimathandizira dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko komanso kukweza chuma. Akambali analimbikitsa ophunzira msukulu za sekondale kuti adziyika chidwi pa maphunziro a sayansi pofuna kuthandizira kukweza ntchito za sayansi mdziko muno. Ministry of Education tikulimbikitsa maphunziro a science komanso tikulimbikitsa technology m'masukulu. Ndiye kuti competition ngati imeneyi kutithandiza kuti ana aja ayambiretu kuitenga technology, ayambiretu kuitenga science, azindikire kuti science ndiyofunikira komanso azindikire kuti technology ndiyotani, ndiyofunikira. Ndiye kuti tikayamba choncho ngati dziko zitithandiziranso fatu zoti science and technology zimene zingathandize dziko lathu kuti likule. Ndiye kuti tikayamba kupanga kuwathandiza anyamata ndi atsikana amenewa, akachitenga ndikuchikhazikitsa mwa iwowo, ndoti ngati nation kutsogoloku sizitivuta nkhani ya chitukuko cha dziko. Wapampando wa bungwe la Science for All Foundation, Profesa Kondwani Jambo, ati mpikisano wa sayansi umapereka mwayi kwa ophunzira kudziwa zinthu zatsopano komanso kukhala ndi mwayi ogwira ntchito za sayansi ndi akatswiri a sayansi. Ajambo anatsindika kufunika kolimbikitsa chidwi pakati pa ophunzira ndi cholinga choti azitha kuchita kafukufuku wa sayansi komanso kubwera ndi luso lamakono. Matenga anawa kuwapitisa ku internship, imakhala 1 year internship. Amakhala kuti mwana uja wangochoka secondary school, mayeso form 4, momwe akhale ku nyumba, timatenga kumaza kugwira ntchito. Koma sikugwira ntchito kuti afuna kugwira ntchito kanda ndalama pese, akugwira ntchito kuti aphunzire. Ndi amaphunzira 12 months ali ndi ife, koma akamamaliza amene amakhala kuti ndithu anawa ndi akatswiri ndithu, fa anawa ali ndi matalenti osiyanasiyana. Mpikisano wa sayansi wa chaka chino wa Macfarlane Mbewe unabweretsa nsukulu za sekondale zochokera mzigawo 6 za maphunziro mdziko muno. Pa mpikisanowu, sukulu ya sekondale ya Malimba komanso Nkhulambe ndi zomwe zapambana ndipo zalandira ndalama yokwana 6 miliyoni kwacha yomwe sukuluzi zigulire zipangizo za sayansi. Sukulu ya sekondale ya Kasungu komanso Mponela zakhala zachiwiri ndipo zalandira ndalama yokwana 4 miliyoni kwacha yomwenso agwiritse ntchito pogulira zipangizo za sayansi msukulu zawo. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Popitirani nkhanizi, achinyamata, makamaka ophunzira, awalangiza kuti adzipewa zinthu monga njuga ndi kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo, zimene ati ndi gwero limodzi loyambitsa mavuto osokoneza mu ubongo komanso nkhawa. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuni, Profesa Wapulumuka Mwaruafu, wanena izi pamwambo okhazikitsa bungwe la Mzuzu University Hope Initiative limene likuyendetsedwa ndi ophunzira ndi cholinga chothana ndi mavuto a mu ubongo amene achinyamata ambiri amakumana nawo. Chikondi Pompi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Themba Mwale. Pofuna kuthana ndi mavuto a mu ubongo, sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yakhazikitsa bungwe la Hope Initiative lomwe lidzayendetsedwa ndi ophunzira ndi cholinga chofuna kulimbikitsa moyo wabwino pakaganizidwe pakati pa ophunzira ndi achinyamata mdziko muno. Poyankhula pamwambowu, wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi, Profesa Wapulumuka Muluafu, adati sukuluyi ithandiza bungweli popereka akatswiri komanso alangizi a zaumoyo komanso posayina mgwirizano ndi bungwe la St John of God kuti athandize ophunzira omwe akukumana ndi mavuto a mu ubongo. Ili ndi vuto likulu m'masukulu ambiri mu dziko lathu lino, komanso kuti generally speaking, academic institutions. Ndiyeno mmene zateremu nkuti tiyesesa kuti ana asukuluwa tigwire nawo ntchito limodzi kuwalimbikitsa kuti asamatenge nawo mbali pa zinthu zimene zingaononge miyoyo yawo komanso maphunziro awo. Woyambitsa komanso wapampando wa Mzuzu University Hope Initiative, MHI, Simeon Rashid, wati cholinga cha bungweli ndi kuthandiza achinyamata, makamaka ophunzira, kuti adzikhala omasuka kunena nkhawa zawo ndi mavuto omwe akukumana nawo. Sichanzeru ife ngati achinyamata tizonena azatha kuvutika ndi ma issues of mental health because of betting. Tiyambise initiative imene zathandiza azathu nkhani ngati imene, komanso palinso anzathu ena amene amatha kumavutika zenizeni nkhani za mavuto osiyanasiyana. Tinaganiza chanzeru kwambiri achinyamata tikhale pamodzi, tizikambirana ndi kuthandizana mavuto ena ndi ena kuti at least tonse tiziyendera limodzi. Ndipo mmodzi mwa akaswiri a zaumoyo wa m'maganizo ku sukuluyi, Dr Griffin Chirambo, walangiza achinyamata mdziko muno kuti apewe makhalidwe oyipa omwe amadzetsa matenda ankhawa komanso kuzungulira ubongo. Tisaone ngati munthu amene akudwala matenda a mu ubongo, matenda a misala, a mental health, ngati ndi munthu otayika. Matenda aja akhoza kugwira munthu aliyense, mnyamata, kaya ndi wamkulu, kaya ndi mwana, kaya ndi ndani, akhoza kumugwira, kaya ndi olemera, kaya ndi osauka. Ndiye tikhale nawo pamodzi. Anthu aja amafunika chithandizo, amafunikanso support kuti aliyense aziona kunena kuti ineyo pali anthu amene amatha kundithandiza. Mmodzi mwa omwe apindula ndi bungwe la Mzuzu Hope Initiative, Angela Gondwe, wati ndi okondwa kwambiri ndi kukhazikitsidwa kwa bungweli. Mwambowu unachitika pansi pa mutu woti "Khala nachifundo ku malingaliro anu". Nduna yofalitsa nkhani, a Shadrack Namalomba, yapempha ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. A Namalomba apereka pempholi atayendera ofesi za MBC mwadzidzidzi Lolemba masana. Charles Chindongo ndi amene walemba ripoti ili. Lolemba masana, a Namalomba, omwenso ndi mneneri wa boma, anayendera modzidzimutsa ofesi zakanema za MBC kukwacha mu mzinda wa Blantyre. Cholinga chawo chinali chimodzi: kudziwa bwino lomwe momwe anthu ogwira ntchito ku bungweli akutumikira mtundu wa Malawi. Poyankhula ndi MBC, ndunayi inapempha ogwira ntchito ku bungweli kuti apewe kutumikira andale. Ku MBC sikwandale ayi. Tisakhale ndi atsogoleri amene ali achipani. Tikhale ndi atsogoleri okuti akatumikire Profesa Arthur Peter Mutharika, kukatumikiranso mtundu wa Malawi kuti tikakwaniritse masomphenya. Masomphenya ake tikunena kuti njala itu ithe, umphawiwu uthe, tonsefe tidzakhale anthu ochita bwino, olemera. Zimenezi kuti zichitike, tiyenera kumagawana mauthenga abwino. Mauthenga kuti kuli njala imeneyi tingayithetse bwanji, umphawi umenewu tingawuthetse bwanji, kodi ino zitukuko zimene akuchita anzathu m'mayiko ena kapena m'madera ena m'Malawi momuno zokathandizira kuti umphawi umenewu ukathe, zitukuko zimenezo ndi ziti? Ndiye uthenga uzikhala omanga, olimbikitsana, osati uthenga wonyozana. Tikuyembekezera zimenezo pamudzi pano, kuti panopa si nthawiso yomapanga zandale, ndi nthawi yoti tikapange zachitukuko kukatumikira Amalawi. Padakali pano Anamalomba ayamikira anthu ogwira ntchito ku bungweli kamba kodzipereka kwawo pa ntchito ngakhale akukumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Ndunayinso inaonetsa koyamba ogwira ntchito ku MBC amene akugwirizira udindo wa mkulu wa bungweli a Moses Chiwoni pa ulendo wawo wa ku Blantyre. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre layimitsa kwa masiku 7 mlandu umene sukulu ya Kalibu Academy ikufuna kuti bwaloli liletse mzikiti wa Kachanga kuchileka kuchita mwazini nthawi yopemphereka kwana. Malinga ndi sukulu ya Kalibu, mwaziniwu imachita phokoso zimene zimasokoneza ophunzira pa sukuluyi. Oyimira milandu sukuluyi a Audrey Tolani wati akufuna kuonjezera osumiridwa wina pa mlanduwu, ndipo oyimira osumiridwa a Morris Matola Mbaya ati akufunika nthawi kuti ayankhe mbali yawo. Alero m'bwalomu tapanga jani kuti mata izabwere siku lina, mmene mukudziwira kuti inali injunction kuti interparty kuti ajaji akufuna amve mbali zonse, nde ife atipeza zulo, amene asumira atipeza zulo chama 5 o'clock. So taona njanze kuti bwani tipange adjournment kuti tikawerenge komanso tayankha anzathuwa mwachifatse, because nkhani yatipeza zulo ndipo pano patibe clear picture ya nkhani. Ajaji anena kuti mbali inayo anaso kuti afuna apange adi munthu wina amene ali wakhala akhale defendant. La jaji apereka 7 days kuti zichitike 7 days tayankhe, kena akapereke date ya kuti tiwenso mkhoti kuti amve mbali zonse. Phungu wa dera lakumwera chakumvuma kwa mzinda wa Mzuzu a William Kaweche wati pakufunika kuti pakhale mgwirizano pakati pa phungu, makhansala ndi adindo kuti ndalama zokwana 5 billion kwacha za thumba la chitukuko cha dera la phungu la Constituency Development Fund CDF ligwire ntchito yake moyenera. Akaweche ayankhula izi mu mzinda wa Mzuzu atakumana ndi adindo osiyanasiyana pa nkhani ya chitukuko. Hassan Piri wabwera ndi nkhani yonse. Mkumanowo anaukonza ndi cholinga chofuna kukambirana ntchito za chitukuko zimene deralo likufuna kugwira mwansanga mogwirizana ndi mfundo za chitukuko cha dziko. Mawu ake phungu wa deralo wati thumba la ndalama zokwana 5 billion kwacha likhala lopanda phindu ngati atsogoleri monga aphungu komanso makhansala akhala akukanganirana umwini wa chitukuko kudera. Iwo ati adindo onse osankhidwa akuyenera kukumbukira kuti anawasankha kuti atumikire wanthu. Ineyo monga MP wa Mzuzu City South East ndili ngati messenger wa anthu. Kansala wa Mzuzu City South East ndi messenger wa anthu. So pachifukwa ichi kansala ndi ineyo tinatigwire ntchito limodzi, chifukwa tonse utumiki wathu ndi otumikira anthu. Ndeti kakhala kuti tagawanikana chifukwa kuti wina ndi wachipani china, wina wachipani china, kugawanikana kwathuko kukhala kusokoneza anthu amene akufuna chitukuko, anthu amene akuyembekeza chitukuko kuchokera kwa ife. Kansala wa dera la Chiwavi mu mzinda wa Mzuzu a Edward Kashololo wagwirizana ndi a William Kaweche ponena kuti anthu akayika mtima wawo pa chitukuko zithandiza kuti 5 billion igwire ntchito moyenera. Tonse tikuziwa kuti tikambakamba nkhani za machitukuko zili m'manja mwa makhanso, makhanso amene amang'anira chitukuko. Ma MP atha kubwerapo mwina make oversight kungoyang'ana ndi chizikuyenda bwanji, koma chitukuko chonse amawapanga pa ground amakhala makhansala ndamene timang'anira chitukuko ndi anzathu ma ADC ndi ma VDC. So sitingakangane a MP so amasangala ifenso makhansala tikamagwira bwino ntchito, ifenso makhansala timasangala MP akamagwira bwino ntchito, komanso anthu apa ground amasangala tikamagwirizana chifukwa chitukuko chimayenda pa ground. Pakadali pano ntchito ya aphungu pa ndalama za chitukuko za CDF ndi kuonerera ndi kuthandizira kupereka upangiri pamene ndalamayo idzigwirira ntchito kufikira lamulo atalisinthanso ku nyumba ya malamulo. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Munkhani za masewero, bungwe la Football Association of Malawi ndi kampani ya zomangamanga ya Pyramid asayinirana mgwirizano wa zaka 3 ndi otukula masewero a mpira wa miyendo apamchenga. Mkulu wothandizira chitukuko cha masewerowa ku bungwe la FAM a James Sangala amalankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene kampani ya Pyramid imasayinirana mgwirizano wa zaka 3 ndi bungwe loyendetsa masewero apamchengawa. Zambiri mulipoti ili ndi olemba nkhani wathu Foster Maulidi. Kudzera mu mgwirizanowu, kampani ya Pyramid yapereka ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha zomwe zigwire ntchito pa mpikisano wa matimu 8 mchaka chake choyamba. Mkulu wa kampani ya Pyramid Construction Abel Chiumya wati kampani imakhulupirira kupititsa patsogolo luso la chinyamata ndipo masewero apamchenga ali ndi kuthekera kupita patsogolo ngati makampani ndi anthu akufuna kwabwino angagwirane manja ndi kuwathandiza mokwanira. Tikuona kuti Malawi kunoko mtsogolo kuti tikhale ma champions, chifukwa mmene tikuziwira kale kuti a beach soccer akuchita bwino kale. Panopa tikunena pano anapanga qualify AFCON, zinthu zoti zabwino kwambiri. Nde ma sponsors ena atabweranso mmene tachitiramu, because we know this is not enough, akuyenera kuti ndithu azikhala ndi sponsorship yokwanira kuti masewero amene apite patsogolo. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe loyendetsa masewero wa Precious Mbodzi wati thandizoli likugwirizana ndi khumbo la bungweli lokhala ndi mipikisano yochuluka ndi cholinga chopeza komanso kukonzekeretsa osewera a timu ya dziko lino. Ichi ndi chimwemwe chachikulu ma centers monse, kuyambira ku Kalonga uko mpaka na ku Mangochi. Ndi chinthu choyamba, monga tikudziwa mbuyomu atimathandizidwa ndi FAM, koma takhala tikuchita bwino ndi kubweranso kwa Pyramid kwatipatsa moto kwa basa kuti ifeyo tiyetsetsa kugwiritsa ntchito ndalama moyenera. Zitithandizanso kuti tikhale ndi national team yamphamvu, tikhale ndi pool ya maplayer yamphamvu kuti any competition ikabwera tinyamula Malawi tiyika pamapo pa dziko lonse kuti zonse ziyende bwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Football Association of Malawi James Sangala wathokoza kampani ya Pyramid kamba kuganizira masewero a mpira wapamchengawu omwe wati kawirikawiri amasowa thandizo. Sangala wati bungweli liyesesa kuthandizira kuti thandizoli likwaniritse cholinga chake chokweza masewerowa mdziko muno. Sponsorship imene ikubwera pa nthawi yabwino, imene ili pali zinthu zambiri zimene beach soccer kufuna kupanga achieve, ndi ili ndi phindu lalikulu kwambiri because ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene chitathandizire kutukula masewero amene wa beach soccer komanso kusewera kugawo pa transformation agenda. Mpikisano wa chaka chino ukuyembekezeka kuchitika kumathero wa sabata ino pa 29 komanso 30 m'boma la Salima komanso Mangochi. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu. Tisanasiyane nayinso mitu yake. Dziko la Malawi lapempha mabungwe amene amalithandiza pa nkhani zachuma kuti awunikenso ndondomeko zimene limabwezera ngongole. Bungwe loona za ndalama zogwirira ntchito zachitukuko mu SADC lalimbikitsa mabanki mdziko muno kuti athandizire kuyika ndalama zachitukuko zimene zili ndi kuthekera kulimbikitsa ntchito zamalonda mdziko muno. Nduna yofalitsa nkhani yapempha ogwira ntchito ku MBC kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana.